Yes, kananya ndifurize igicamunsi kiza, igicamunsi cy'umugisha, kuri utwo mu masaha yo ku igicamunsi cy'umugisha, kuri utwo mu masaha. Yes, kananya mbifurize igicamunsi kiza, igicamunsi cy'umugisha, kuri utwo mu masaha yo ku gicamunsi, igitondo kiza, kuri utwo mu masaha ya mu gitondo, umugoroba mwiza, kuri utwo mu masaha ya nimugoroba. Biraza guterwa n'uko ingengabihe yawe ihagaze. Hano mu Rwanda turi ku itariki rwose zigera kuri 6 z'ukwa karindwi 2025 rwose na gatanu. Birumvikana yuko rwose tuba tugarutse mu cyitwa imiripuko, tuba tugarutse mu cyitwa amakuru adasanzwe arebana n'umutekano, politike na diplomasi muri rusange. Ntabwo ndi butinde rero sasa, ntabwo ndi butinde n'amakuru tugarutse muri ano masaha yo ku gicamunsi, mbabwira ati ano makuru yo muri ano masaha yo ku gicamunsi ni moto, ni faya, ibintu birakomeye, ibintu byamaze kuba biba ibindi muri rusange. Yes, twirukanse cyane rero, by'umwihariko reka duhite duhera ku nkuru idasanzwe irebana n'umutekano, politike na diplomasi. Akaba ari inkuru yakomeje kugenda inandikwa ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye birimo na social media Burundi. Ariko mbere yo kugira ngo twinjiye muri ano makuru rwose muri ano masaha, nyamuneka kabanzi n'abasuhuza abantu ndi tunabaye n'ikaze, tubaye ikaze rero kuko badukurikira bari mu gihugu cy'u Rwanda, bari Kenya, Malawi, Tanzania ndetse na South Africa, bari Zimbabwe, bari hirya no hino za Uganda, Congo, ariko kandi mu gihugu cy'u Burundi bari muri Coline Mujejuru, bari muri Coline Murangara, bari muri Coline ya Tongo, bari muri Coline ya Kinazi ndetse n'andi yagiye atandukanye. Yes, ni byinshi cyane rero tugiye kuba tugarukaho ku mugabane w'Uburayi. Tubaye ikaze mu ntara gatatu diaspora, Canada, Ububiligi ndetse n'Ubufaransa, tubaye ikaze tubikuye ku mutima muri rusange. Ni byinshi cyane rero tugiye kuba dukomozo, ariko kandi rwose nyamuneka tuva imuzi n'imuzingo. Nk'ubu muraza kunyemera dusimbukire ku witwa General Neva, bivugwa yuko rwose ashobora kuza gukomeza kwica abanyapolitike bakomeye mu rwego rwo kugira ngo agira agahenge k'amatora ateganyijwe mu mwaka w'2027. Ayo ni amakuru rwose amaze kungeraho, ndavuga ati nyamuneka ndaza kugenda mbikurikira, ariko ncukumbuye neza nsanga n'ubundi uwitwa General Neva ubu buryo rwose ari bubukoreshe mu rwego rwo kugira ngo amaking sure yuko umutekano n'amahoro by'umwihariko byamaze kuba bisagamba muri rusange. Yes, ubwo rero birumvikana ibi ni bimwe mu bintu nyamuneka turi bukomeze kugenda tunakurikirana, tukagenda tumenya uko situation hagaze, tukagenda tumenya uko amakuru rwose ameze, kuko rwose ibintu byakomeye i Burundi. Umujyi wa Uvira ari byinshi biri kugenda bivugwa, turaza kuba tubikomozo tubiva imuzi n'imuzingo. Ibyiza nk'ibi abigereho, kuko bivugwa ko rwose ngo icyitwa ubuyobozi bwe ngo arimo aragenda abusezera gake gake, dore yuko habura imyaka igera kuri 2 rwose mu gihugu cy'u Burundi. Nyamuneka kigire gutya rwose, titore undi mukuru w'igihugu cyangwa se gisubizeho uwaririwe. Ngira ngo yenda turaje twinjiye mu makuru adasanzwe, uraza kumenya byinshi kuri ayo makuru, ariko ibi si byo tuje kuvuga cyane. Nyemera tunagaruke, turaza nyemera nkubwire ko tuza kugaruka gato hano za Cibitoke, tukareba uko situation ihagaze. Amasasu ni menshi cyane yaraye ahumvikanye, ndetse asize abagera kuri 3 bitabye Imana. Ese ni bande babashe, bimeze bite? Turaza kubikomozaho. Turaza usimbukira mu bice bigiye bitandukanye, tugende tuba updatinga. Muraza kunyemera rwose tunyarukire ahitwa Uvira mu mujyi rwagati, turebe uko situation ihagaze ku ngabo z'Abarundi na n'ubu rwose nyamuneka zigikomeje kugenda zihadiployingwa. Ese izi ngabo z'Abarundi ziracyakomeje gutsindwa? Amakuru ni mu kanya gatarambuye. Turaje turebe hamwe amwe mu makuru agiye atandukanye akomeje kugenda turuka ku mirongo imbere ku rugamba, ariko kandi rwose nyamuneka mu bice bigiye bitandukanye tugere tuba updatinga 5 kuri 5 tubabwira uko situation ihagaze. Turaza kunyarukira hano za Bujumbura, turebere hamwe amwe mu makuru adasanzwe akomeje kugenda atuka, ariko turaza kwibanda ku kibuga cy'indege. Navuga ko gikomeje kugenda gifatirwaho abagezi ba nabi, cyangwa se gikomeje kugenda gifatirwaho bamwe mu bantu bashobora kuza kuba bagira nabi, by'umwihariko ngo igihugu cy'u Burundi. Ibyo turaza kuba tubyinjiramo, turaza gusimbukira by'umwihariko mu bice bigiye bitandukanye tuba updatinga. Muraza kunyemerera tunyarukire rwose hano muri quartier Ndosh, ndetse no mu bice bya zino quartier za Mujejuru, no muri izi quartier
za Mulangala, turebe uko situation ihagaze. Abaturage baho bamaze iminsi makuru bavuga yuko ngo hari abantu bamaze iminsi bakatakata muri ibi bice ngo bambaye uniform ijya gusa nk'iya polisi. Abangaba rero ngo bakabakimangamo Red Tabara yuko ariyo yaba ishaka kwigarura igihugu cy'u Burundi ngo ibe yakuraho ubutegetsi buriho muri rusange. Turaza yenda kubyinjiramo turebe uko situation ihagaze, tubapudetinge. Ni byinshi cyane turiyo dukomoza tuva imuzi n'umuzingo. Ni amakuru menshi arebana n'umutekano, politike na diplomasi turaza kuba dukomoza. Wowe icyo usabwa nta kindi, nimba utari wabyona kuri sabone ni ukuyikoraho kugira ngo tujye tubana 5 kuri 5, ukanasharinga kugira ngo aya makuru agere kuri, ndetse like na comment nabyo ni ingenzi, ukatubwira aho bitameze neza tukakosora. Twirukanse cyane rero sindi butinde munyemerere duhite twinjira mu makuru nyirizina, ariko aya makuru yacu tuyahere ku kijyanye n'umutekano mucyo ukomeje kugaragara mu gisagara cya Bujumbura, ariko by'umwihariko ku kibuga cy'indege. Maze iminsi mbabwira yuko ikibuga cy'indege ari ikibuga kugeza amadinga gikomeje kugenda kigaragaramo umutekano muke, ndetse uyu mutekano muke ukomeje kugenda ugaragara ku kibuga cy'indege akaba ari umutekano muke navuga yuko ushobora kuza gutuma ibintu bikomeza kuba bibi cyane. By'umwihariko rero amakuru ndifite atariho ivumbi aremeza ko mu munsi w'ejo bahafatiye abagabo 2, ndetse kugeza amaginga batari bamenya abagabo ni bantu kibimeze bite, ariko bikanavugwa yuko abagabo 2 bafatiwe hano muri ibi bice. Yes, reka twikomereze. Ni byinshi cyane, ntabwo hari ikintu kiba kinsekeje nyamuneka. Buriya iyo nkubwiye ibintu birasekeje, biba bisekeje nyine. Hari nk'ubutumwa mba ndebye kuri kote y'uruhande rw'abarundi nkabona burasekeje, kuko hano hari umuvandimwe watangiye kwandika avuga ati bariya barimo barakora ibishoboka byose kugira ngo bagaragaze yuko igihugu cy'u Burundi gifite umutekano muke, ndetse banagerageze guhungabanya umutekano mu gisagara cya Bujumbura cyangwa se hano ku kibuga cy'indege. Ati ni abantu n'ubundi badakorana n'ubutegetsi ahubwo witwa General Neva, ndetse barimo barakora n'ibishoboka byose kugira ngo ubutegetsi bw'uwitwa General Neva babutembagaze. Ngira ngo murabizi yuko ari ubutegetsi bwagiye buhushwa kudeta inshuro zirenze 1. Abagabo 2 rero bafashwe, ni abagabo 2 amakuru mfite atari ivumbi bafashwa ku isaha saa 3 z'ijoro n'iminota igera kuri 45. Ubwo birumvikana ko twasatiraga ku isaha y'isaa 4. Ngo aba bagabo bafashwe ngo bakaba bamwe mu bantu by'umwihariko ngo bajyaga bagira gutya, ariko ngo bagateza umutekano muke. Ariko muri uku guteza umutekano muke ngo rwose ngo bakagira gutya ngo bakanavogera abaturage, ariko ngo bakaba bafatiwe ku kibuga cy'indege. Benshi bati rero ku kibuga cy'indege bafite ibyo bajyaga kwatata, kuko n'ubundi baturukaga mu bice byegereye ikibuga cy'indege bakikozayo, bamara kwikozaho bakongera bakavayo, bakongera bagasubirayo. Nyine ngo ni abantu bakunda kuhagaragara cyane, ku buryo abenshi bababonaga rwose bavugaga yuko bashobora kuba hari n'akazi bafite by'umwihariko ku kibuga cy'indege. Birumvikana yuko rero ibyo byose ari bimwe mu bintu navuga yuko bikomeje kugenda biteza icyoba gikomeye ndetse n'umuntu mu gihugu cy'u Burundi. Tuve kuri iyi ngingo tugaruke gato hano mu kibira. Ni ishyamba rimaze igihe kitari gito hakoreramo FDL, ndetse katanyabaza aba FDL bikavugwa ko zakoreraga muri ibi bice mu rwego rwo kugira ngo by'umwihariko zigarurire abarundi, ziganuye imbonakure bahuze bagirana umubano udasanzwe. Amakuru namaze kwakira rero ngo nuko izi katanyamaza aba FDL ngo bamwe muri bo bamaze iminsi badeployingwa muri Uvira, ndetse ngo bigendanye n'ukuntu banganaga ngo imibare ikaba yaramaze kugabanuka. Ubwo rero nyuma yuko iyi mibare igabanutse, namaze kwakira amakuru yuko ngo n'ubundi abasigaye barimo barateza ibikaduruvayi, barimo barakora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi, ndetse isaha ku isaha nabo rwose nyamuneka ngo bashobora kuza kuba bakomeza berekeza hano za Uvira. Ariko ibi bikaba biri kuba nyuma yuko umujyi wa Uvira n'Imana mwe baba komando bizasarambwe, baba komando rwose bakasha amashokero barimo baritegura kuba bagira gutya uyu mujyi bakaba bawusesikaramo mu buryo navuga yuko udasanzwe muri rusange. Yes, ubwo rero nubwo ababongo barimo barakora imyitozo hano za Kibira, ariko hari n'abandi bari mu bice bigiye bitandukanye by'abambandaka by'abazacu bitoki, bari mu bice bigiye bitandukanye. Aba bose
barimo baritegura ibintu navuga yuko bidasanzwe birimo urugamba. Yaseka iyi ngingo tuyiveho nziza tugaruka gatoya ku kijyanye n'amakuru akomeje kugenda aturuka hano mu bice bya za Bujumbura hano za Gitega, ariko gato twibande kuri CNDD FDD kugeza amagingo aya abayobozi babo bagikomeje kuryana, n'abayobozi abarimo bararyana noneho bakagera n'aho babyerekana, aho kugeza amagingo amakuru mfite atari ivumbi yemeza yuko byibura ngo hari n'abarimo baracungishwa ijisho bitewe n'ukuntu bose ngo bamaze iminsi bacunganwa, bamaze iminsi rwose badacana uwaka, ibintu bimeze nabi cyane rwose, ngo ubu tuvugana barimo baracungishwa ijisho, ibintu bimeze nabi cyane, ndetse isaha ku isaha ivumbi rishobora gutumuka hagati y'aba bayobozi bamaze kuba akarakajya, ndetse bakomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo igihugu cy'u Burundi by'umwihariko kigire ubuyobozi bugendera kuri demokarasi muri rusange. Iyi ntambara izasiga yigishije abantu muri East Africa ibyigwa byinshi cyane, kandi byabaye byiza yuko ibihugu byinshi byashoboye kuza gukunganira muri Congo kugira ngo byige amasomo y'intambara n'ukuntu amakimbirane y'ibihugu ashobora gukemuka. Ntere mu rya Perezida Paul Kagame yavuze ati ibisubizo ku bibazo bya Afurika bibe ibisubizo by'Abanyafurika. Ni byiza cyane kubona Amerika ataco ishoboye, Union Européenne ataco ishoboye, n'ayandi miyindi migwi za mercenaires zikaba zaje zikagira ico zikoze muri Congo, ariko ntihagire ico zishikako, kandi bakavanwa muri ibyo bice muri ako karere bakubiswe urusasu na bene igihugu na bene akarere. Ibyo rero nico twakwita tornade l'histoire. Mbega ikibazo twokwibaza muri iki kiganiro tugiye kuvuga, mbega Ndayishimiye, Perezida Ndayishimiye ari bwemere, ari bwumvire impanuro y'umukurambere Perezida Yoweri Museveni? Ico nico kibazo twoshobora kwiyumvira, twoshobora kuvuga ko muri iki kiganiro. Muribuka ko naciye umugani uvuga ngo agasozi karamarere kahiye abagabo babona. Rero buriya nkuru Prito Ndayishimiye amaze guhanurwa kenshi, kandi birashoboka ko n'abariya agenda atumviriza canke afata nabi wo mu mugambwe wiwe, nka ministre wa mbere canke ibindi bihangange biri muri CNDD FDD bashobora kuba baramuhanuye, ariko kuri ka kagagazo kiwe ka neva bikaba byotuma rero adashobora kumva impanuro abakurambere baba perezida bayoboye ibihugu bafite experience mu buyobozi bw'ibihugu, abantu bafite experience mu bintu bijanye n'intambara, abantu b'abakurambere. Murabona bariya bose ba Thabo Mbeki barahanuye, barahanura Tshisekedi, barahanura Ndayishimiye, baragerageza guhanura abantu bari bose bagomba kwinjira mu matate yari muri Congo, ariko abo bagabo ntibashoboye kugira umutima wo kumva, bagize umutima ukomeye. Nico gituma rero ubona bakomeje agatsi ko kuvuga ngo bubandanye intambara, aho kuyoboka inzira yo kwicisha bugufiya, inzira yo mu biganiro, kugira ngo tuganire twese hamwe Abanyafrika ba East Africa kazoza keza k'ibihugu byacu n'iterambere ry'abaturage, aho kuguma duta umwanya mu byo gushihana. Reka tugaruke gatoya Uvira. Uvira niyumvira ko nimba amatwi ya Ndayishimiye atazoshobora kumva ko bazoba bamukurugutuye mu kumwirukana ku butaka bwa Congo, mu kumwirukana akava ku butaka bwa Congo agasubira i Burundi, agasubira i Gitega,
niyumvira yuko nta kindi kizoba gisigaye, ni bya bindi byo kuvuga ngo nakahebwe, ni bya bindi byo kuvuga ngo iyija gupfa, iyinyana ngo yishwe n'amata ngo nta wundi mwerera. Urumva iyo umuntu atumviye impanuro, iyo umuntu akorewe ibikorwa agatsindwa mu rugamba, ntabyumve ntabitahure ngo yumve yuko akwiye guca bugufiya ngo yicare ku ntebe n'abo bafitaniye amatate, niyumvira yuko atawomuririra ku byomushikako nyuma. Rero nico gituma tuguma tuvuga ngo utosora ifuku yamizamwo agati. Nongeye kumutera akamo kandi kugira ngo ahubwo afate umwanya wo kwita ku iterambere ry'abarundi, mu kurwanya rushwa yatsa indaro, mu kurwanya amacakubiri, ibitekerezo by'amacakubiri byatsa indaro bikinjira mu nzego zose, cane cane ibyo bitekerezo bya ideologie genocidere, ideologie ethnique. Ivyo nabyo byatumye igisirikare c'u Burundi kitakifite igihagararo co guhagarara imbere y'umwanzi yaba ateye igihugu kugira ngo ico gisirikare c'u Burundi gishobore kumutsinda. Rero nico gituma guverinoma Ndayishimiye na Tshisekedi bahisemwo ya nzira ivuga ngo politike serare do mentire, begenyeza ibinyoma byose byo kwerekana yuko u Rwanda arigo rubabujije kuyobora ibihugu, aribo bibabujije gutunganya iby'igihugu cabo. Ariko urumva ko ibyo ari bihendwa abana, ibyo ni ibintu byo guhenda abana, guhenda abantu badafite ubwenge, abantu batiyumvira kure, abantu badashobora kuraba ibintu ngo bamenye insobanuro yabyo. Narababwiye yuko burya ibijanye n'amatati y'ibihugu, ibijanye n'intambara z'ibihugu akenshi biba bishingiye ku nyungu, biba bishingiye ku nyungu, biba bishingiye ku nyungu z'ibihugu canke ku nyungu z'abantu ubwabo ku giti cabo, ba perezida nyene. Hariho abashora intambara, hariho abavuga gakokeza ibintu by'amacakubiri, ibintu by'amoko, ibintu by'imipaka, kuko baba bananiwe kwishura ibibazo abaturage bariko barababaza, noneho bagaheza bakazana ibintu mwene ivyo pour détourner l'opinion y'abanyagihugu, y'abaturage bariko barababaza. Ikindi urumva biba ari ibintu byo gusamaza kugira ngo wa muperezida babone yuko nubwo yananiwe atariwe, ariko byavuye ku bandi. Rero abaturage, abanyagihugu barakwiye kukanura amaso, bakarikanura, bakareka guhendwa, bakareka kuzimagizwa. Iyumvire nawe kuja kugwanira inyungu z'umuntu, ibihumbi n'ibihumbagiza by'abantu bagapfa, urwaruka rugapfa, abasirikare bagahona kubera inyungu z'umuntu umwe. Ibyo rero birababaje. Nico gituma abaturage ndetse n'abasirikare n'abapolisi, inzego zose z'umutekano rimwe na rimwe zikwiye kubwira abo bantu b'abasivile batazi intambara ico arico, canke abo bantu baba banyotewe kuguma ku butegetsi bagasahagura, maze kugira ngo ntihagire ibyo babazwa, bagashora intambara mu bindi bihugu. Ariko nagomba nongere kubakebura, Barundi, Barundikazi,
bategetsi b'ibihugu cane cane b'u Burundi, intambara iyo utsinzwe intambara hari indishi. Indishi ni ingaruka zikubako iyo ugiye mu ntambara ukayitsindwa. Akarorero ni kenshi, murabona twufata mu buto, urabona ko iyo ntambara yagize ingaruka kugeza n'uno munsi. Gutsindwa kw'Abadagi mu ntambara ya kabiri y'isi yose, ya mbere y'isi yose, murazi yuko vyateje ibibazo bikomeye, ubukene butovugwa mu gihugu c'Ubudagi. Rero buriya iyo ugiye mu ntambara ugatsindwa, ikiguzi ica mbere, abapfuye ntibasubira kuzuka. Ivyakoreshejwe intambara itwara ibiciro kininiya, intambara irahenze cane. Igihugu rero iyo cishoye mu ntambara gihahombera ibintu byinshi, na cane cane iyo gitsinzwe intambara. Kandi iyo igihugu gitsinzwe intambara, abagitsinze baracishuza. Rero Ndayishimiye ntiyumvire ngo kuba yaragiye muri Kongo akakica, akiba, agakokeza amacakubiri, akabera imbogamizi mekanizme ya East Africa, yari isa n'iyari yashoboye gukemura ibibazo vyari muri Kongo, ata abantu benshi barapfa. Ntiyiyumvire ngo bizogenda uko, ntiyiyumvire ngo nta nkurikizi, inkurikizi zizoba, akarere kazomubaza. Igituma yiyonkora mu mugambi wa East Africa, agakomantaza umutima wa Tshisekedi, akamuziba amatwi, bakanka kwicarana na M23 inganda zitaratikira. Ubu rero inganda zaratikiye, abapfuye ni benshi muri Kongo, abasirikare n'abapfuye muri M23 ni benshi, amafaranga amabija yakoreshejwe ku mpande yose ni menshi, kandi ibyo byose ntaco byafashije mu iterambere ry'akarere ry'ibihugu. Ubwo rero urumva ni rya jambo rivuga ngo amungura nka niyo mazikesha. Rero twagomba guhanura irya nyuma, Perezida Ndayishimiye ntiyumvire yuko kuvuruga akarere, kuvuruga ibihugu, guhindura abasirikare b'igihugu bakaba za mercenere, ntiyiyumvire yuko bizijana. Intsinzwi yose itsinzwe mu ntambara, haba inkurikizi mbi, haba ikiguzi, haba kubazwa. Rero nagira ngo ndamukebure, ahubwo yihutire ibiganiro. Bene Tshisekedi boye gukomanaza umutima, boye kwiruka za Amerika, za Burusiya, za Shinwa, abo ntaco bazobamarira. Abo gico babamarira n'abaturanyi, n'abanyene bagiriranira amatate igihugu c'u Rwanda, indongozi za M23 nabo bakwiye kwicarana. Noneho murabona umukambwe Perezida Museveni yaraye ahawe kubandanya kuyobora urwego rujejwe iby'umutekano muri aka karere. Ni inararibonye mu buyobozi, mu by'intambara. Namwegere nabo bose aba perezida, aba bakiri bato ba Samia Suluhu, aba ba Ruto, aba ba Tshisekedi, Ndayishimiye, begere inararibonye aribo Museveni na Perezida Paul Kagame, babubahe, babumvire, kuko bari abantu ni inararibonye mu by'intambara, ni inararibonye mu by'ubuyobozi, bafite ibitekerezo byiza bitomoye vyo kubaka Afrika. Aho kwirata n'ukwiyemera, bace bugufiya. Umunyamerika ntaco azobamarira, Umurusiya ntaco azobamarira, Umushinwa ntaco azobamarira. Ariko narababwiye, mwibuke kuva mu ntango
y'intambara. Narababwiye ati umunsi mwabonye Museveni, Paul Kagame, Ndayishimiye, Tshisekedi, Samia Suluhu, Ruto, uriya Salva Kiir, uriya muri Somalia, mukazobona umunsi bicaye bakavuga bati turagomba kurangiza intambara muri East Africa, nta n'amasaha 20 azohera ahantu hose havugira urusoro rudacecetse. None ni kubera iki abo baperezida badafite ubugombe bwo kugira ngo bagarukane amahoro, bicare ingabo zabo bazishire hamwe, aho kuziteranya ngo zimarane, ahubwo bagire synergie de force ya East Africa, ahantu hose ari urusoro barucecekesha, ahantu hose ari imigumuko bayicecekesha, ahantu hose ari akarengane bagacecekeshe. Kubera iki abagabo barimwo abagabo b'inararibonye badashobora gufasha aba perezida bakiri bato bato? Aba perezida ba Samia urabona n'abantu bakiri bato bato, aba perezida ba Ruto baracari bato bato, aba perezida Ndayishimiye baracari bato bato, na Tshisekedi baraciga iby'ubuyobozi, ariko bo kwicarana n'aba bakambwe bamaze imyaka myinshi bayoboye ibihugu, bamaze imyaka myinshi bafite aho bakuye ibihugu byabo naho babigejeje uno munsi, ahubwo kwirata no kuduza intugu bagaca bugufiya bakabumviriza bakabagira inama, maze Afrika ikubakwa. Erega aba bakambwe babiri ku myaka yabo n'igihe bamaze kuyobora n'abantu bo gufasha n'abariya bose ba Traoré, n'abantu bo gufasha ibihugu bitari bike byo muri Afrika, maze tukagera kuri bwa bumwe bwa Afrika, tukagera kuri ya mahoro, kuko ata mahoro iterambere ntirishoboka. Narababwiye rero ngo tugaruke muri Kongo, intambara zose iyo zibaye habamwe inyungu ku giti c'abantu canke inyungu z'ibihugu. Nagira ngaruke kuri bloke zishishikara kugira impinduka, zishishikara kugira ibihinduka. Bloke ya M23 yagize impinduka zidasanzwe mu kwakira umukambwe nawe ari mu bandi bakambwe bayoboye ibi bihugu by'aka karere imyaka myinshi, Joseph Kabila yavuze ijambo rikomeye ati iyo ukoze amakosa menshi igihe kirekire, iyo atakwigishije arakwica. Ubwo rero niyumvira ko yagombye kubabwira ati hari ibyo twari twarihenzemwo, hari ibyo tutakoze neza, none ubu turaje. Nico gituma abonye ko akwiye kwifatikanya nabo yari yariteranije ko M23. Burya rero ikibi n'umuntu adahinduka, ariko iyo umuntu yemera guhinduka avuga ati nari narakosheje, nakoze nabi, uyo muntu aba ari umuntu mwiza cyane. Ikibi nuriya umuntu w'umunyakadada nkuriya Ndayishimiye avuga ngo azogwana kugeza ku iraso rya nyuma. Iyo umuntu mwene uyo umwumvise ubishoboye ubana nawe cyangwa ukorana nawe, wo muhungu kamuta, kuko aba ari umwiyahuzi, abari babandi ba kamikazi. Rero agwanira ibitekerezo by'ubupfu, urumva ntawe ariko aragwanira ibitekerezo byo kubaka, ibitekerezo by'iterambere, agwana ibitekerezo by'ubwicanyi, by'inzankano zifatiye ku moko, ideologie genocidere, abagwanira ibintu bitagira mvura, ibintu bitazwi bidatahurika. Uyo rero urumva abameze nk'intama yazimiye yataye inzira. Cyo gituma rero dushishikara kumukebura, kandi nimba hari abari abakurikirana bino biganiro nkunda gutanga, murashobora kubimushikiriza, izi mpanuro zikamugeraho zikaja mu zindi abantu bamuhanura. Burya ngo iyo umuntu yanka guha ngo mu Kiswahili ni bavuga ngo asiyefunzwa na dunia, asiyefunzwa na mama yake atafunzwa na dunia, asiyefunzwa na jirani
asiyefunzwa na wazee atafunzwa na dunia. Rero nico twagomba kumuhanura, ariko tugarutse ku biriko birabera Igoma impinduka zidasanzwe kwakira Joseph Kabila. Bamwe bakavuga bati kurya yahemukiye M23 ashobora gusura kuyihemukira, abandi bakavuga bati M23 irose umuntu w'icubahiro, umuntu w'iteka, ashobora kwemegwa n'amakungu, ashobora kuvuga likumvikana, ashobora gukosora amakosa mu kahize maze bikagenda neza. Inyungu za Joseph Kabila hanini twovuga yuko ari inyungu za mbere ku giti ciwe, ariko hamwe yofasha maze amahoro utekana akaba kumvikana n'abandi bategetsi b'ibi bihugu muri East Africa, yaba ari inyungu ikomeye ku gihugu ca Kongo. Inyungu rero kuri Joseph Kabila gufatikanya na M23, akaba yohamagara Gatumbi, akaba yohamagara Fayulu, akaba yohamagara abari abamukwega, akababwira ati aha twari twarihenze, ibi bintu byo kurwanya u Rwanda, ibi bintu byo kugomba kuvuga ngo aba bakongomani bavuga ikinyarwanda n'abanyarwanda, aba banyamurenge batwigwaneho, aba bantu saba kongomani tubahonye tubavaneho, bakavuga bati twari twarihenze. Naraye numvise na Perezida Tshisekedi asaba imbabazi abanyamurenge, asaba imbabazi abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, asaba imbabazi abantu muri Easter. Ni vyiza ko abantu bemera guhinduka bakavuga ati aha twarakosheje, reka rero dukosore. Rero kwiga si bibi. Hariho umugani bakunda kuducira mu ishure ngo ti comprendra après avoir échoué. Rero nimba bovyura agatima mpembero, amaso yabagakanura, bakabona ko kwiba, gutigiza ubutunzi bw'ibihugu, gushora intambara atanyungu bifite, bakumva ahubwo ko bakwiye gusigasigira umutekano, hanyuma bakicazwa n'iterambere si ryabo n'imiryango yabo gusa, ahubwo n'abaturage bayoboye. Ivyo nivyo tubagomba ko, ivyo nivyo bituma benshi batogwa bakayobora imyaka n'iyindi, kuko baba bafite ibitekerezo bizima byo guteza imbere ibihugu byabo. Rero niyumvira yuko mu biganiro biriko birabigoma hagati ya Kabila nanga Makenga n'abandi bari nyuma y'izo ndongozi, y'izo mboneza ziriko zirerekana ubuhangange budasanzwe mu gukemura ibibazo bijanye n'amakimbirane y'ibihugu. Izo mboneza zigiye guhagarara mu ruhango rwa Afrika, bagasanga izindi mboneza zabitangiye zifite ibitekerezo by'uko Afrika yaba imwe, hakaba ifaranga rimwe, pasiporo imwe, akarangamuntu kamwe, ndetse tukagira n'ururimi rumwe rwa Afrika rushobora kuduhuza. Ivyo nivyo tubagomba ko, nivyo tubifuza ko ejo Afrika umutungo ifite woye gusahagurwa n'izindi kontina, ahubwo utubere inkomoko, umuzi w'iterambere ry'ibihugu byacu no gusezera ubukene, inzara n'ubujiji mu bihugu vya Afrika. Murakoze cyane. Niyumvira yuko muri ivyo biganiro birigoma abavuga ikinyarwanda, ururimi rw'ikinyarwanda batuye muri East Congo baronse nabo inyungu zabo, cyane cyane inyungu zabo za mbere ni kubaho bafite umutekano uhagije atankomyi, hanyuma ntibakumirwe mu nzego na zimwe z'ubuyobozi, haba mu z'umutekano cyangwa mu z'ubuyobozi mu gihugu ca Kongo. Mbifurije imigisha, iterambere, la réussite, la victoire. AFC M23 turayikeje cyane, kandi turizeye yuko na bandi badakwiye kubandanya inzira y'intambara. Tuguma dutera akamo Tshisekedi Ndayishimiye ko inzira y'intambara nishika, ahubwo kwicara, kwikebura, kwiyumvira, kwirimbura no kwemera kwicarana na bagenzawe, ibibazo bigakemurwa mu mahoro n'umutekano.
izo nizo ndoto zacu, niyo masengesho yacu, niyo viziyo yacu, nibyo byifuzo byacu dufite, si kuri East Africa gusa ariko mugabane wose wa Afrika. Murakoze, ndabifurije weekend mwese nziza, abadukurikira mu biganiro byacu na analize zacu, mukomeze musangize abandi bari hirya no hino, twese kuri televiziyo, abandi kuri za YouTube, abandi kuri za TikTok. Turindiriye ubuhanga bukomeye bw'ingabo za M23 mu gisagara ca Uvira, mu gihe zizoba zitsinze ingabo z'i Bujumbura n'abo bakorana. Rero ico nagomba kuvuga nuko muri politike y'ibihugu narababwiye ko intambara canke amatati y'ibihugu kenshi abafatiye ku inyungu z'ibihugu canke inyungu z'abantu, abanyapolitike ku giti cabo. Ikibazo kenshi rero usanga abaturage batabimenya canke ngo babimenyeshwe ukuri kw'intambara ziba ziriko ziraba. Rero jewe nagerageje kwiyumvira impamvu Burundi bwitaye mu ntambara zo muri Kongo, niyumvira inyungu Burundi bubona ko bwari gukura mu ntambara zo muri Kongo, bikansiga. Ariko ngerageje gusa n'userangura canke nkora analize, niyumvira yuko biyumvira yuko intambara yo muri Kongo kuri abikuye kuri EAC bakavuga bati reka twe tugirane amasezerano na Kongo, ngira ngo biyumvira yuko hari ico bashobora guhindura ku ntambara, ku buryo M23 ariko iratera imbere. Ariko muri ivyo ngira ngo urabona ko bari bahawe ibirombe, bari bahawe imishahara y'abasirikare, ariko mbona ko ivyo bintu kumbure zari inyungu efemere, kuko buriya umuperezida avuze ngo ndatanze ibirombwe, ndatanze ibiki, bitaciye mu nama nshingamateka, bitaciye mu mategeko. Niyumvira burya igihugu gitwarwa n'abantu benshi, na cane cane burya Kongo irimwo abantu b'abaopoza n'abandi bantu baba hanze ijisho leta mu mikorere yabo. Niyumvira rero yuko ibyo ari byo byose izo nyungu zaharuwe byari kugorana, canke biyumvira ati twotsinda leta itabara iri hariya igwanira muri Kongo, canke nkuko bari basanzwe bashigikiranye na FDLR, bakavuga bati FDLR ishobora kwifasha igatsinda igafata u Rwanda, noneho Burundi bukaba bubaye igihangange nabwo mu karere. Rero nico gituma nababwiye ati ibintu by'intambara burya ni nk'akamari, hari kunguka no guhomba. Burya rero urabona ko Burundi bumaze kwinjira mu gihombo gikomeye mu bijanye no kwisuka mu ntambara yo muri Kongo, ku buryo ahubwo na leta y'u Burundi, guverinoma Ndayishimiye ishobora kuvanwaho. Izo ni ingaruka zo kwisuka mu bintu udashoboye, zo kwisuka mu bintu utize neza, zo kwisuka mu bintu utacishije mu mategeko, mu nama nshingamateka ngo ivyemeze, noneho ugapfa gufata ingingo ngo ni ukuri perezida. Rero ingaruka iyo utsinzwe intambara, ingaruka ziba nyinshi, ziba mbi. Muribuka burya Kongo imaze gutsindwa kuri Mobutu, murabona ingaruka zabaye nyinshi, ingaruka mbi zabaye nyinshi, imyaka 30 y'intambara, ku buryo Kongo caciye kiba igihugu umuntu wari we wese ashobora akagenda akikatirako akagomba, agatwara ivyo agomba. Rero murabona nubwo bari bagerageje gukemura intambara muri 2013, kubera batayikemuye
biciye mu biganiro n'umwumvikano. Urumva iyo ingwara itavuwe neza, iyo igarutse igarukana inguvu nyinshi. Ico gituma rero Kongo mu guhitamwo intambara yahisemwo nabi, mu guhitamwo kwifadikanya na bariya bantu